L'aventurier. Là-haut, temple ou palais dressé sur la colline, un amoncellement de blocs prodigieux monte. Des chiens de bronze aux yeux de cornaline hurlent aux quatre vents, la gueule vers les cieux. Les murs massifs, coupés de portes métalliques, sont équillés de cuivre et peints de vermillon. Au fait, le soleil frappe de feux obliques un étendard taillé dans la peau d'un lion. Pacifique, devant la demeure farouche, des rosiers rouges et des lys parent le bois, où passe, inoffensive aux roses qu'elle touche, l'enfant belle a dompté les héros et les rois. Le calme lumineux du jour mord en caresse. L'enfant grave, elle glisse entre les nobles fleurs, avec des gestes lents d'idole ou de prêtresse, qui n'a jamais connu le rire ni les pleurs. Elle va, contemplant de ses larges prunelles les vagues de forêt qui ferment l'horizon, et le val où le soir vêt d'ombre solennelle le maître hérissé d'une horrible toison. C'est son père, tueur de bœufs, ployeur de chênes. Embusqué tel qu'un fauve aux aguets, il attend les voyageurs qui vont vers les cités prochaines et fait craquer leurs os en ses doigts de titan. Puis il revient, tranquille, après chaque tuerie, courbé sous le butin comme un roi triomphant, et tandis que les morts saignent dans la prairie, suspend de lourds colliers au cou de son enfant. Maintenant une nuit de lune, froide et claire, découpe le profil des monts sur les chemins. Le meurtrier fatal, sans haine et sans colère, écoute s'approcher un bruit de pas humains. Et voici qu'au détour de la route moussue, apparaît, radieux sous l'armure qui luit, un guerrier cascadeur qui porte une massue et dont le manteau rouge illumine la nuit. Le tueur, allongé dans la broussaille, épie, le héros dédaigneux en marche vers la mort, mais celui-ci, clamant vers la muraille impie, réveille les échos de la forêt qui dort. Je suis venu, hors du repère, au vainqueur d'hommes. Si tu fuis devant moi, je dirai que tu mens. Mais tu mériteras le nom dont tu te nommes, si tu peux m'étouffer dans tes embrassements. Soit, ta bouche saura la saveur de la terre. Et l'antique lutteur se dresse avec ennui pour écraser d'un coup de poing et faire taire les faibles injurieux qui parlent devant lui. Ils se prennent, poitrine unie et chair mêlée, groupe tumultueux de râles et de cris. L'enfant calme regarde, au fond de la vallée, le meurtre habituel du haut des monts fleuris. Elle voit seulement se mouvoir dans la plaine l'ombre du double corps et des torses jumeaux, et sûr du vainqueur, s'enivre avec l'haleine des parfums langoureux épars sous les rameaux. Mais tout à coup, après une clameur sauvage, ses impossibles yeux se ferment de terreur, comme un bœuf abattu dans le natal herbage. L'invincible est couché sous le jeune lutteur. Et le guerrier sanglant, par les pentes ardues, monte vers le jardin. Vous serez apaisés, ô morts. Je vengerai vos âmes éperdues, et la victime est belle et vierge de baisers. Ô morts, je vais tuer dans la fille maudite les exécrables fils qui naîtraient de ses flancs. Il dit et vient, à garde du meurtre qu'il médite, et l'enfant parle aux fleurs étend ses bras tremblants. L'homme vous briserait avec ses mains brutales, roses que je laisse fleurir et défleurir. Un arôme puissant monte de vos pétales, vos parfums sont trop doux pour que j'aime à mourir. Ma chair frissonne, sauvez-moi, fleur protectrice. Ô lys glorieux que je n'ai pas cueilli, je voudrais me cacher dans vos étroits calices et refermer sur nous le voile des taillis. Au moins, versez en moi vos senteurs, que j'emporte dans le morne pays vos baumes précieux, aux fleurs qui renaîtraient lorsque je serai morte. Fleurs, éternelle fleur, fleur égale aux dieux. Elle murmure encore des mots et des prières, mais le vainqueur, surgit des arbres escaliers, traîne par les cheveux l'enfant dans les clairières
et fait boire son sang aux roses des halliers. J'ai tué le brigand et la magicienne. L'œuvre est bonne, luisez sur ma route, astre pur. Et les faibles drapés dans la pourpre ancienne se hâtent dans la nuit vers les monstres futurs. Le bois sacré, resplendissante, au pied du mont mystérieux, la troupe formidable et blonde des guerrières gardait, la lance au poing, les farouches clairières et la forêt terrible où sommeillent les dieux. Et tous venaient vers la ténébreuse vallée, sous les casques de bronze et les boucliers ronds, vêtus de fer et d'or par de bons forgerons, tous les héros épris de gloire inviolée. Frappant le ciel muet de sauvages clameurs, tous par les nuits, par les matins, par les vesprées, ils venaient au galop des licornes cabrées. Nous verrons votre face, exécrable sommeur, des désirs, des baisers et des larmes humaines, aux voyageurs hagards qui hurlaient dans le vent. Nos bras étoufferont votre souffle vivant, et nous tuerons en vous nos amours et nos haines. Si vous ne craignez pas nos glaives, approchez. Votre erreur cruelle insulte à nos misères. Ô vautours, nous irons vous prendre dans vos airs. Ô loups, nous forcerons vos repères cachés. Tous se ruaient. Là-haut, sous les sombres ramures, les calmes dieux semblaient immobiles et sourds. Mais brandis par les mains des guerrières, toujours, les javelots stridents vibraient sur les armures. Et les héros, vainqueurs de monstres, les tueurs, les dragons enflammés, les hydres et des striges, roulaient honteusement broyés sur les quadriges, leurs yeux mi-clos rougis de mourantes lueurs. Convoitaient les saignes des prêtresses complices, qui, méprisant leurs cris, leur râle dernier, joyeuses, bondissaient sur les rocs charniers, étendaient vers le ciel leurs mains triomphatrices. Or, le tumulte des batailles, ce jour-là, se tut comme la mer pendant les accalmies. Sur les corps mutilés, sur les chairs blêmies, le flot d'une ineffable aurore s'étala. Un grave chant porté par le souffle des brises montait de l'Orient lumineux et charmait, épars autour des bois et du divin sommet, le cœur moins furieux des guerrières surprises. Et la haie de parut couronnée de cyprès. Sa lyre se voilait de tristes asphodèles, et douloureusement les cordes immortelles pleuraient un chant d'amour, de deuil et de regret. M'entends-tu dans le noir abîme, aux chairs mortes, irrévocables fleurs qu'un vent cruel emporte? Ô lumière, comme une étoile qui s'enfuit, ne briseras-tu pas les chaînes de la nuit? Ô sœur des soirs taillés dans de larges opales, où sont tes cheveux d'ombre? Où sont tes lèvres pâles? Vous qui l'avez ravi, ô Dieu, je viens à vous. Rendez l'épouse absente au baiser de l'époux. Je vous ai célébré dans mes strophes pieuses, ô maître qui siégez aux cimes merveilleuses. Mais les rythmes naissaient de ces rires. Rouvrez les sources de l'amour et des hymnes sacrés. Les guerrières des dieux écoutaient comme en rêve le doux profanateur en marche vers les bois. Il passa, les chevaux s'écartaient à sa voix, et sa chair dédaignait la morsure du glaive. Autour de lui,
le vol des flèches susurrait, comme un essaim vaincu d'abeilles bienveillantes, et sans ouïr les cris des vierges effrayantes, la haie pacifique entra dans la forêt. Éperdument, par les silencieuses sentes, il allait, ses regards épiaient fourrés, taciturne. Sous les rameaux enchevêtrés, nulle apparition de chairs éblouissantes. L'ombre informe, le noir silence, des parfums sauvages d'herbes fraîches et de fleurs surannées, et, confondus avec les sèves déchaînées, l'innombrable senteur des automnes défunts. Il allait, nulle voix effroyable ou charmante ne répondait, nul bruit de fête ou de combat, seul dans les antres, sous le ciel, ici, là-bas, le frisson fauve de la terre qui fermente. Semblable au monceau des feuilles sous ses pas, ses rêves, ses douleurs, ses pensées tombaient en tournoyant dans les bises glacées, et la haie comprit que les dieux n'étaient pas. Il perdit, se vouant aux stupides épées, l'orgueil d'être vaincu par un maître inclément, comme les héros morts frappés en blasphémant, ivres d'un puissant vin de gloire et d'épopée. Et dépouillé du fier rêve des dieux jaloux, il brisa pour jamais les cordes tutélaires et descendit vers les clameurs et les colères, ainsi qu'un chasseur las se livre au croc des loups. L'homme fut déchiré par les vierges sanglantes. La bouche d'où sortaient les paroles de miel se tut. La nuit sereine enveloppa le ciel et recouvrit les morts d'ombres indifférentes. Tandis que défendant le mont mystérieux, la troupe formidable et blonde des guerrières gardait, la lance au poing, les farouches clairières, où triomphe toujours le mensonge des dieux. Les captifs, un sage, descendant de cimes inconnues, s'en allait autrefois par le pays d'Assour, et la mystérieuse aurore d'un grand jour empourprait, à sa voix, le jardin blanc des nues. Les peuples le suivaient et ne comprenaient pas quel Dieu, accompagnant la marche du prophète, candidement semait dans les villes en fête des lys miraculeux et calmes sous ses pas. Mais tous buvaient le miel divin de ses paroles, le miel fait de parfums et de baumes puissants, fort comme la senteur éparse de l'encens, doux comme la senteur éparse des corolles. Pour s'enivrer des mots que sa bouche versait, les laboureurs quittaient la manche des charrues, et parmi la clameur des foules accourues, le voyant pacifique et sublime passait. Désormais, dédaigneux des apparences brèves et des illusions passagères, fermant, leurs yeux purifiés à la clarté qui ment, les hommes ouvraient l'âme à la splendeur des rêves.
Lasse des lions traqués dans les filets, lasse des buffles saignant sous la grêle des flèches, lasse des femmes aux chairs odorantes et fraîches, fit amener vers lui cet homme en son palais. Vieillard, évocateur des merveilles du songe, jongleur qui fait surgir devant les yeux humains, dans la poussière impure et vile des chemins, des visions de paix, de gloire et de mensonge. Vieillard, évocateur des merveilles du ciel, toi qui règnes, là-bas, au pays du mystère, mon cœur royal déçu par l'horreur de la terre, aspire la beauté du monde essentiel. Tel que le cri plaintif des tigres dans les fosses, vient à nous à travers les cloisons de la nuit, j'entends sourdre en moi-même un lamentable bruit, malgré le mur d'airain des apparences fausses. Oh vieillard, fais tomber les mauvaises cloisons, montre-moi la campagne et les arbres des plaines, et les fleuves d'azur roulant à vagues pleines, vers le gouffre sans fin des vierges horizons. Mais l'homme d'une voix tranquille, que t'importe, ô roi des rois, Seigneur des mondes, Fils des dieux, qui marche revêtu de pourpre et radieux, la rumeur entendue au-delà de la porte. Ô maître, que veux-tu de la terre et des cieux? Si je t'ouvre la source antique de la vie, je n'apaiserai pas ta soif inassouvie, et ton esprit d'orgueil n'en croira point tes yeux. Voilà beaucoup de mots inutiles. Prends garde, ta tête pourrait choir d'un coup prématuré. Et l'homme répondit, c'est bien, j'obéirai. Roi qui veut voir le fond de l'abîme, regarde. Hors du temps, hors du lieu, faite de pur granit, enserrant l'univers de ses noires murailles, rauque de monstrueux râles de funérailles, une immense prison montait dans l'infini. Au milieu de la geôle effroyable, les villes s'étageaient sous le deuil des cieux. Un flamboiement d'astres sombres luisait épouvantablement sur les rois, sur les dieux, sur les foules serviles. Mais une lueur d'aube emperlait l'Orient, de magiques rayons et d'étincelles blondes. Les hommes nés depuis la naissance des mondes se ruaient vers l'espoir du soleil, en criant. Ils allaient, éperdus et fauves. Les armées se heurtaient sous le vol sinistre des vautours, et les blocs de rochers pleuvaient des hautes tours, et les ailes du feu nageaient dans les fumées. Les chefs vainqueurs, avant le rouge lendemain, offraient aux dieux d'en haut les victimes tuées, et dressaient vers la cime errante des nuées des palais effrayants tendus de cuir humain. Sourds au tumulte, sourds aux luttes, mains unies, regards ravis d'extase et d'éblouissement, des couples enlacés de femmes et d'amants passaient dans un concert de tendres harmonies. Des pétales de fleurs apportés par le vent tourbillonnaient vers eux dans l'ombre déieuse, et tous, couple d'amour et hordes furieuses, marchaient toujours vers le soleil levant. Mais l'aube désirée et les futures gloires, les clartés décevaient leurs risibles efforts. Ils mourant vainement pour renaître, les morts poursuivaient à nouveau les astres illusoires. La même nuit baignait l'éternel horizon, et de ceux qui vaguaient dans la geôle des choses, et tâchaient à s'enfuir de leur caverne close, aucun ne s'évadait de la morne prison. Seuls, les sages tuaient la volonté de vivre. Aveugles aux lueurs que nul ne peut saisir, ils gagnaient, affranchis des chaînes du désir, le néant ineffable et la mort qui délivre. Bienheureux qui savaient la fatigue des pas, bienheureux qui savaient le mirage des astres, bienheureux qui savaient la vie et les désastres, ils s'endormaient un jour et ne renaissaient pas. La vision, vieillard,
est morne et ridicule. Tu mourras. Et le roi Nabuchodonosor, très juste, fit clouer au faîte d'une tour la tête qui saignait dans l'or du crépuscule. Les yeux d'Hélène, la native blancheur du signe paternel, vêt de neige le corps adorable d'Hélène, et l'eau du fleuve bleu qui glisse dans la plaine baigne ses yeux d'enfant profonds comme le ciel. Elle va, ses regards de déesse ingénue, que jamais la tristesse impure n'a troublé, erre nonchalamment sur les flots blonds des blés, et les hommes pensifs tremblent à sa venue. Elle évoque l'horreur future des destins et verse le frisson des luttes fatidiques aux guerriers à venir assis sous les portiques dont les yeux éblouis suivent ses pas lointains. L'effroi religieux issu de ses prunelles, ardentes d'incendie et de fauve clarté, saisit étrangement les cœurs épouvantés et pleins de visions sombres et solennelles. Passe, vierge terrible au col souple et nerveux, l'inexpiable sang pour les siècles macule, ton front clair comme un jour d'été sans crépuscule, et la mort des héros surgit de tes cheveux. Passe, reine d'amour, semeuse de désastres, dans ta robe de gloire et de sérénité, et vois fleurir les deuils autour de ta beauté, sous tes regards pareils aux rayons froids des astres. Tu brilles dans la nuit des âges révolus, et les derniers amants des formes triomphales contemplent au-delà de l'ombre et des rafales tes yeux dont la splendeur ne s'abolira plus. Shaoul. En ces jours, Elohim lui refusant son ombre, Shaoul, enfant de Kish, était semblable aux morts, délaissé, que la dent des bêtes fauves morts, et les esprits du mal rongeaient son âme sombre. Il errait à travers les routes d'Israël, poursuivi sans repos par la meute tenace, et d'âpres aboiements de haine et de menaces hurlaient autour de lui dans l'abîme du ciel. Rien ne transfigurait ses mornes destinées, nulle trêve, ni les paroles des nabis, ni la chair des béliers, ni la chair des brebis, n'écartaient de son cœur les gueules forcenées. Et même dans la fête héroïque du sang, quand les vaincus, après les sauvages victoires, montaient vers le Très-Haut en feu expiatoire, les crocs inassouvis lui déchiraient le flanc. Alors on fit venir vers le roi taciturne David de Bethléem, le joueur de Kinor, dont l'incantation charmait les astres d'or, tandis que ses troupeaux paissaient l'herbe nocturne. Et comme le chacal rentre au creux des monts, quand le veneur paraît sur les rocs granitiques, mêlant sa voix d'enfant aux cordes prophétiques, David, plein d'Yahvé, chassa les noirs démons. Homme, Shaoul des temps infinis, saigne et pleure, les carnassiers hideux suivent sur ton chemin la trace de tes pas, hier, aujourd'hui,
demain, toujours, le changement de la forme et de l'heure n'écartera jamais la horde des ennuis, et tu te traîneras dans l'horreur sans limite, sans ouïr le Kinor et le Bethléemite, qui te ferait des jours pareils aux belles nuits. Ressouvenir. Cet homme était venu vers le maître des pleurs, oubliant pour le Christ les lyres et les roses, comme un vendangeur las qui de ses mains déclose le séchoir, les raisins, les grappes de fleurs. Il avait délaissé pour les routes d'épines les portiques de marbre auprès des flots marins. Sous le silice dur qui lui mordait les reins, il marchait loin du jour vers les ombres divines. Or, il vivait au fond des bois mystérieux, suivi par un troupeau de bêtes familières, et des oiseaux volaient autour de ses prières, et des rêves de ciel illuminaient ses yeux. Mais toujours, tel qu'un vol blond d'abeilles sème, et retourne en vibrant aux ruches d'autrefois, par les soirs langoureux chargés des douces voix, et des parfums charnels que le mauvais y sème, son âme s'envolait vers les jours révolus. Ancien verbe d'amour caché dans l'Évangile faisait fleurir au bois les nymphes de Virgile, et des faunes lascives montraient leurs fronts velus. Gotthard d'un marron. Siegfried, astre évadé des ombres transitoires, soleil épanoui dans l'azur de la mort, avec ta chair, la gloire humaine de l'effort, s'abîmait dans le deuil des suprêmes victoires. Mais tel que le granit usé des promontoires, que le sceau de la mer, tempétueuse mort, les yeux irradiants dans les glaces du nord, attendaient lâchement les jours expiatoires. Les héros, sur les fleurs sanglantes du bûcher, semblaient sortir des couchants mornes et marcher dans l'auréole d'or des flammes triomphales, tandis qu'en un torrent de splendeur et de bruit, flagellé par le vol sinistre des rafales, le palais merveilleux s'écroulait dans la nuit. La fille aux mains coupées. Mystère. Personnage. La jeune fille, le poète. Le cœur d'ange, le père. Le serviteur. L'action se passe n'importe où et plutôt au Moyen-Âge. Dans la chambre silencieuse, où flotte par les vitraux glauques la soie resplendissante de l'aurore, la jeune fille est agenouillée pris en sa blancheur adorable de lys. Le large bliot damassé, broché de calices d'argent, qui nage sur sa poitrine et l'étoile, est à peine agité par le souffle du corps pâle sculpté dans un marbre vivant. Elle lit dans le lourd missel incrusté de joaillerie, mais d'une voix si basse qu'elle semble un frôlement somptueux d'étoffes que froissent dans les terres des princesses lointaines. Elle laisse tomber le livre, les yeux tournés vers un Christ exsangue sur un ciel ensanglanté. Elle clôt ses lèvres entr'ouvertes et se prend à prier des rêves sans parole,
Ô Jésus, écartez les griffes du malin. Les anges de saphir dorment dans le vilain. Les graves lettres d'or pèsent aux ailes blanches. La colombe du ciel s'englue après les branches, et la prière est prise au piège des versets. Ô livre, le parfum sacré que tu versais, vaut moins, pour le Sauveur et pour ses mains percées, que l'inappréciable encens de mes pensées. Mon bien-aimé, mêlé à vos élus divins, mes rêves purs, avec le cœur des séraphins, allégés du fardeau des paroles antiques, mes rêves ont chanté plus haut que les cantiques. Et quand mon âme, un jour, s'évadera du corps, je volerai dans les splendeurs et les accords, faits de flammes subtiles et de claire harmonie, et je rayonnerai dans la gloire infinie, autour du front terrible et charmant de l'époux. Ô monde, ô vie, ô sens, évanouissez-vous, car là-haut, par-delà les ténèbres premières, dans l'éclat des concerts et la voix des lumières, impérissable, dans le nème de l'amant, la chair immaculée arde éternellement. Baignée d'une musique surhumaine, elle entend comme en elle-même. Enfant, les cieux songés, blancs de lys et de vierge, plus blêmes que la cire odorante des cierges, et les jardins semés d'étoiles, les sommets, d'hermines chastes et de candeur impolluée, mirés au lac où vont les signes des nuées, enfant, les cieux songés seraient clos à jamais. Arrière, le troupeau neigeux d'immaculés, vers l'amoncellement des glaces reculées, les rouges chérubim vous repoussent du seuil, éblouissants. Les crins de votre arbre silice vous sont une moelleuse et royale pelisse. Votre virginité n'est ivre que d'orgueil. Arrière, le blé mûr épars des madeleines, épars sur les pieds nus avec les urnes pleines, brûle seul dans la sainte auréole de feu. Dans le brasier de Christ, avivé de colère, ou fondrier, au froid de fleurs des soirs polaires, qui ne parfumaient pas les hommes avant Dieu. Lorsque le Rédempteur eut brisé les statues, d'autrefois, parmi les colonnes abattues, il laissa reverdir, seul d'entre les maudits, Eros, et lui donna pour royaume la terre. Immortel, la soif des lèvres vous altère, et l'enfer des baisers vaut notre paradis. Va, l'Olympe aboli revit dans votre race, la meute des désirs vous poursuit à la trace, et vous n'évitez pas les flèches de l'archer. Prends garde d'oublier les cieux songés, ô Vierge. La mort à l'horizon de ta jeunesse émerge. J'ai vu, dans l'Orient, l'invincible marché. La jeune fille éperdue des paroles louées et béantes d'horreur mystique invoque, en balbutiant, Madame Marie qui sourit, doucement couronnée d'astres, au fond d'une fresque byzantine, et des cimes de l'azur tend les mains vers un vol d'âme en peine. Benite adme, délectae me. Je ne sais plus si c'est mon rêve que j'écoute, ou si la source en moi s'infiltre goutte à goutte, qui ruisselle des luttes et des psaltérios, et si j'entends le diable ou les anges. Prions. Tueuse du serpent, reine du bleu stellaire, le dérobeur des pieds marauds d'auteur de l'air, le voleur d'âmes vient des abîmes y fuit, chasser le tentateur et le rôdeur de nuit. Tandis que s'égrènent les litanies, un fracas assourdi d'armure, irradié, glisse lentement, entre les tentures héroïques où s'enchevêtrent de furieuses mêlées. La jeune fille, éveillée en sursaut des prières, se lève frissonnante vers son père et le guerrier convulsif brûle ses mains de caresses incestueuses et brutales. Et l'enfant hurlante s'arrache des baisers sacrilèges. Elle va jusqu'à la grande salle où le serviteur courbé fourbit les larges glaives et les panoplies. Vieillard, j'ai ma pensée entière. Prends l'épée de justice, l'épée infaillible, trempée 7 fois dans le saint crème et le feu baptismal, et que ne souille pas, comme l'homme,
le mal, originel, saisis la purificatrice. Si ton bras est rongé d'ulcères, qu'il périsse, a dit le maître dont m'attendent les hymens. Et lave au flot d'acier rougi, tranche mes mains. Oh, ma fille, vos mains sont des corolles fines. Vos mains sont un bouquet de jeunes aubépines. La laine du printemps souffle de votre chair. Je ne moissonne pas les fleurs avec le fer. Vous délirez. Tais-toi, l'ulcère des caresses, inexpiable, mord ma chair et font mes graisses. Obéis, sans l'horreur mortelle des aveux, l'effroi te briserait les oreilles. Je veux. Et la volontaire martyre pose sans trembler ses mains jaillissant des manches sur une table de porphyre aux mosaïques de chimères. Ses yeux fixes ne clignent pas l'éclat bleu du glaive brusque s'abattant, qui verse aux bêtes héraldiques des gouttes soudaines de pourpre. Et, brandissant dans la pénombre les deux torches jumelles des bras mutilés, elle fait prendre une aiguillère de cristal en chemisée d'or. Épouvantable et radieux, un double nénuphar aux tiges d'écarlate flotte dans une écume rose de grappes d'Orient foulées. Oh, le vase lustral où l'âme se lava. Va t'emporter l'aiguillère, mon bon père. Va. Maintenant, une foule confuse bruit près de la mer flagellée par le vent du nord. Dans une frêle nef, sans rame ni voilure, le père a fait étendre la jeune fille surnaturelle, enveloppée dans un linceul de lin grossier. Elle regarde obstinément le ciel d'orage. Ma fille, vos péchés, commis dans ma maison, ont fait s'enfuir les tourterelles du blason. Endormis dans la nuit tombale, clos en elle, les morts ont tressailli de votre ardeur charnelle. Donc je dois, réprimant pleurs lâches et sanglots, vous confier, vivante, à la douceur des flots. Nous prierons, gens des bourgs émanant de campagne, afin que la bonté de Dieu vous accompagne. Allez, au nom de la très sainte Trinité, et que Jésus vous prenne en votre éternité. Mais la barque n'est pas engloutie par les gueules fauves de l'abîme. Elle s'efface, poussée par les haleines pacificatrices d'invisibles archanges. Les gerbes fauchées des houles vertes dorment sous un soleil d'accalmie, et la jeune fille, affranchie par l'extase, contemple des visions vagues et des formes. Dans le lilas de leur rosace vespérale, je vois s'épanouir, là-haut, des cathédrales. Une poussière d'astre irise les parvis, et les arceaux sortent des dalles de rubis. Dans l'espace des nefs sans limite, lamées d'azur, les encensoirs effeuillent des fumées. Dans le frisson de leurs échos multipliés, des sons inentendus ébranlent les piliers. Le voile rejeté d'un fulgurant coup d'aile, le tabernacle inaccessible se révèle. Et lorsque l'ostensoir éphémère me luit, la robe du soleil semble teinte de nuit. Seigneur Dieu, la pitié des vagues me réclame. L'aumône de mon corps est faite. Cueillez l'âme. Dans son ravissement mystique, la jeune fille se croit morte. Serait-ce que la barque aborde aux rives vertigineuses du paradis, où des couples célestes glissent dans une aube d'opale fluide? Elle regarde émerveillée, sous une étoffe de la lumière, au lieu des tronçons effroyables, la fraîcheur blonde de ses mains ressuscitées et d'où s'exhale une senteur de ruche prochaine et de miel. Les enfants, vêtus de tuniques multicolores et légères, lui font un triomphal cortège et, prise dans des raies de charme surhumain, elle marche au milieu des hymnes étranges. Hymen, Hyménae, Hymen, Hymen, Hyménae. Au fait des monts d'Hyacinthe, un palais de prodiges monte.
marmorin, vers les nuages violets. Elle gravit les escaliers, gardés par des sphinges immobiles. Imen, Imen, Imenei, au seuil glorieux des demeures, souriant idéalement dans l'ombre dénouée de sa chevelure, le poète roi vient vers elle sous son manteau de pourpre lyrique. Et les enfants ont disparu. Dans une salle de féerie, portée par des cariatides, sur l'or roux, des lions tués, la jeune fille s'abandonne à la volupté des caresses. Imen, oh Imen. Doux initiateur de l'âme en quelle sphère, plus lointaine, Jésus, l'Esprit et Dieu le Père, dans leur unité triple, infinie et serein, attendent-ils le cœur des élus, pèlerins, joyeux et jamais las d'un temple que j'ignore, qui s'envolent de l'ombre ancienne vers l'aurore? Amène-moi par les Éden et les Sions, toi qui sais les chemins de constellation. Le poète roi saisit la grande lyre et, sous le plectre, les cordes de brebis vibrent dans l'écaille de tortues transparentes. Avant la terre, avant les jours et les années, l'immuable a pétri nos chairs prédestinées. J'ai trompé mon ennui par la lyre, et j'attends tes seins qui m'appelaient de l'abîme des temps, et mes yeux, emperlés d'une angoisse inconnue, mes yeux cherchaient tes yeux nocturnes dans la nuit. Parfois, dans le brouillard chantant de la forêt, une fée illusoire éclot et disparaît. Dis-moi que tu n'es pas l'ombre vaine d'un rêve, ô fille de la mer et de l'écume brève. Dis-moi qu'avant la tombe et nos corps évoluent, le flot de tes baisers ne se tarira plus. Je ferai vivre par-delà les étendues ton nom sanctifié dans les cordes tendues. Et tu vaincras par la gloire de tes beautés les nymphes de l'Hélas et les divinités. Parle, et tu chasseras de la mémoire humaine la Vénus italique et l'Anadiomène. Je traquerai leurs souvenirs tels que des loups, et Christ, reconnaissant, se penchera vers nous. Oh chanteur, je ne sais quel décevant mystère me rappelle du ciel entrevu vers la terre. Ton regard me repousse et m'attire. Va-t'en, car je me donnerai peut-être en t'écoutant. Dans son indicible douleur, le poète roi jette la lyre qui se brise en un lamentable sanglot, et le cri des fibres est si déchirant que la jeune fille, tremblante d'effroi et d'amour, revient vers le royal désespéré, comme résignée aux flammes d'une imminente géhenne. Pendant qu'ils sont enlacés, le cœur d'ange, entendu jadis, effleure leurs oreilles extasiées. Écarte le conseil de tes mauvaises craintes. Le Seigneur t'a rendu des mains pour les étreintes. Fais à la mort royale le don de ton orgueil. Va, laisse le troupeau neigeux d'immaculés. Vers l'amoncellement des glaces reculées, les rouges kéroubim les repoussent du seuil. Aimez-vous, le blé mûr épars des madeleines, épars sur les pieds nus avec les urnes pleines, brûle seul dans la sainte auréole de feu. Dans le brasier de Christ, avivé de colère, vous fondriez au froid de fleurs des soirs polaires, qui ne parfumaient pas les hommes avant Dieu. Lorsque le Rédempteur eut brisé les statues, d'autrefois, parmi les colonnes abattues, il laissa reverdir, seul d'entre les maudits, Eros. Il lui donna pour royaume la terre, immortelle. La soif des lèvres vous altère, et l'enfer des baisers vaut notre paradis. La peur d'aimer. La bête monstrueuse et le bon chevalier ont lutté tout le jour. Le dragon mort distille
Un suprême venin sur le sable infertile, et le triomphateur entre dans le hallier. Il va, les yeux hagards d'un songe familier. Là-bas, le palais d'or miraculeux rutile, et la princesse rêve, en sa grâce inutile, à l'amant inconnu qui la doit éveiller. Mais lorsque le vainqueur de l'hydre et des licornes vit, après le bois sombre et les escaliers mornes, la Vierge aux cheveux blonds comme un soleil d'avril, dans la jeune splendeur de sa puberté mûre, l'angoisse de l'amour mordit son cœur viril, et sa chair de héros trembla sous son armure. Le prince d'Avalon. Le prince vivait dans l'île d'Avalon. Des parterres de fleurs caressaient ses prunelles. Les calices des lys s'ouvraient en se valant, éperdument, vers les étoiles fraternelles. Les pans constellés d'yeux luisaient sous les halliers. Or mobile, tremblant saphir, vivante flamme, et les frémures pendues aux vastes espaliers versaient un opulent arôme de cinname. Tandis que, dans le parc peuplé par des sylvains et des fondes bordant les larges avenues, le clair de lune épars sur les marbres divins faisait étinceler la chair des nymphes nues. Et le prince, sur la terrasse du palais, inclinait vers le sol ses doigts chargés de bagues et regardait, là-bas, sous les cieux violets, fuir des vaisseaux fleuris par la houle des vagues. Passez, je vous envie, ô frères ignorés, que les vents furieux emportent sur le gouffre. Je ne la connais plus et vous la reverrez, la terre désirable où l'homme pleure et souffre. Je suis venu vers les rivages interdits pour obéir aux voix des blanches fiancées, et mon âme succombe au poids des paradis, ainsi que les joyaux chargent mes mains lassées. Pour éveiller en moi d'immortelles douleurs, dont la mémoire accrue mes extases futures, j'ai déchaîné des sangliers parmi les fleurs, mais les fleurs renaissaient plus belles et plus pures. J'ai voulu renverser le palais merveilleux, et je l'ai revêtu de rouges incendies. Mais des colonnes d'or surgissaient à mes yeux, et portaient jusqu'au ciel les voûtes agrandies. Et lorsque j'ai tué la Vierge que j'aimais, espérant rompre enfin les ineffables charmes, l'enfant ressuscité a vaincu pour jamais, par des baisers plus doux ma tristesse et mes larmes. Pour moi, le flot des jours s'écoule vainement. Vainement le soir tombe et l'aurore rougeoie. Enveloppé de rêves et d'éblouissements, je suis le prisonnier de l'immuable joie. Ainsi, par cette nuit d'étoiles, il parlait. Les fourrés frissonnants brillaient de lucioles, et le souffle embaumé de la brise mêlait les chansons de la mer à la voix des viols. Celle qu'on foule, c'était parmi la nuit muette, la clameur de la terre, clameur lamentable et farouche, de géante en travail qui se tord sur sa couche, rejette l'embryon sanglant, rugit et meurt. La formidable voix hurlait, cri d'épouvante, gémissement plaintif des automnes, sanglots, rauques de la forêt hivernale et des flots, rire amer et confus de la foule vivante, frémissement de l'herbe et murmure des nids, hymne démesuré du torrent et du gouffre, tout ce qui parle,
Tout ce qui palpite et souffre s'unissait et montait vers les cieux infinis. Or, voici l'anathème effréné qu'à la terre, jeté à travers l'ombre au fils des nations, que le troupeau vengeur des exécrations suive à la trace l'homme ennemi du mystère. Les peuples d'autrefois inclinaient leur orgueil devant la majesté féconde de l'ancêtre, d'où jaillit la semence et la source de l'être, et qui rouvre ses flancs paisibles au cercueil. Partout, toujours, dans les déserts hantés d'hyènes, dans les plaines de neige où, par soudains élans, bondissent des troupeaux de reines et d'élans, près du pôle et dans les cryptes égyptiennes. Les hommes adoraient la terre, qui porta, dans son sein maternel, des millions d'années. Le germe à peine éclos de vos races damnées, et priait à genoux Kybele, Isis, Erta. Alors au bruit des sistres d'or et des crotales, sereine, à travers les chemins et les cités, de temple en temple, au pas de millions domptés, j'allais les seins voilés de pourpre orientale. Les vierges de Héla ployaient leurs coups de lait au passage de la déesse vénérable, et, tel qu'au printemps les grappes de l'érable, me versaient des parfums où le feu se mêlait. Les austères guerriers des campagnes romaines chantaient pieusement la nourrice Rhea, qui mit en eux la sève antique et les créa pour l'asservissement des nations humaines. Les chasseurs lointains des cerfs et des aurochs, les braves aux yeux bleus, chevelus d'or, les mâles érigeaient mes autels en face des cieux pâles, dans les forêts tempétueuses, sur les rocs. Quand la procession de mes prêtresses blanches précédait au printemps par les sentiers herbeux, mon attelage lent et traîné par des bœufs, vers les villages les toits couverts de branches, les hommes tatoués de fauves vermillons se courbaient et baisaient ma trace, et les épées, rouges encore du sang et des têtes coupées, saluaient d'un éclair la mer du Sillon. Ô temps anciens de la Germanie et de Rome, ô temple universel des plaines et des blés, où mon mystique époux des siècles écoulés, le laboureur était un prêtre auguste à l'homme. Le culte vénéré sombre au flot de l'oubli. Nul printemps, nul été, ne lui ne ramène les incantations de la prière humaine vers les autels de mon sanctuaire aboli. Ô race chaque jour plus impure et vile, qui ne connaissez plus mes mystères, troupeaux, plus barbares que vos pères vêtus de peau, troupeaux qui pullulez dans vos enclos de ville. Vous qui fouillez avec mépris mes flancs gercés, par les maternités innombrables, ô foule, immonde dont le pas sacrilège me foule, vous qui priez des dieux que je n'ai pas bercés. Au chant de mes forêts de bouleaux et de chênes, dans des lilières peu fraîches et des langes de fleurs, voici venir enfin la horde des malheurs, fatidiques et des calamités prochaines. Dans un bref avenir, une aube jaillira, ensanglantant les noirs espaces des nuées, et par-dessus le bruit féroce des huées, le clairon des combats ultimes sonnera. Sous l'œil indifférent des sphères fraternelles, l'horrible mer de vos haines, sinistrement, débordera sur vous et l'épouvantement élargira le vol funèbre de ses ailes. Et les hommes saisis d'un délire fatal, déchaînés se rueront en suprême tuerie, de l'équateur torride aux blanches Sibérie, ma face saignera comme un immense étal. Ô fureur indicible et sans répit, bataille qui durerait de l'aube au soir pendant 10 ans, comme le cri des flots qui heurtent les brisants
J'entends déjà clamer les corps sous les entailles. Un souffle meurtrier et pestilentiel s'exhale de la mort et des chairs refroidies, sans linceul, tandis qu'aux lueurs des incendies, de vastes lacs de sang pourrissent sous le ciel. De vastes lacs de sang où, rigides et vertes, vont des flottes de morts convulsifs par milliers, où s'acharnent sans peur, repus et familiers, les vautours réjouis des cervelles ouvertes. La fièvre fait claquer les dents des survivants, témoins terrifiés des heures vengeresses, qui dans l'affolement des suprêmes détresses voudraient perpétuer leur race en des enfants. Mais ces accouplements de spectres épuisés ne repeupleront pas les villes et les plaines. Mêlez-vous, unissez les corps et les haleines, les siècles ont taillé la source des baisers. Les temps sont écoulés, les heures sont venues, et nul glas solennel élan ne teintera, lorsque le vent indifférent portera le dernier râlement de l'homme vers les nues. Sa mort n'éveillera ni gaieté ni regret, dans le monde impassible et dans l'âme des choses, qui ne s'occupent pas en leur métamorphose de ce qui naît, grandit, s'efface et disparaît. Rien ne tressaillera dans la nature, et seul de toutes les étoiles, je saurai que mon lait nourrit jadis l'être exécré, le mauvais fils, l'enfant contenteur de l'aïeul. Comme avant l'homme impie et ses rébellions, libre de sa présence et de sa marche impure, je pourrais dénouer au vent ma chevelure, de profondes forêts où rôdent les lions. Et quand l'aube luira dans la fraîche rosée, je plongerai mon corps que ses pas ont flétri, et ma force renaît, ma beauté refleurit, et ma chair a des tons d'églantine rosée. Ô gloire des cactus et de pourpre et des lys blancs, hautaine majesté des palmes triomphales, qui faisaient onduler le souffle des rafales sur la virginité première de mes flancs. Surgissez et parez ma nouvelle jeunesse, pour l'hymen radieux et rouge du soleil. Tissez et déployez votre manteau vermeil sur ma gorge superbe et mes seins de faunesse. Montez dans le limpide éther, ô chant d'oiseaux, voici l'amour et les caresses nuptiales. J'entends hennir au loin les cavales royales et des nuages fins neiges de leurs naseaux. Adieu descend du char céleste et sur ma bouche, frissonnante, je sens sa bouche et ses baisers s'infiltrent lentement dans mes flancs embrasés, jusqu'à l'heure où le jour resplendissant se couche et remonte vers le palais mystérieux, cependant que la main pacifique des ombres étale dans le ciel obscur ses voiles sombres et clôt divinement mes lèvres et mes yeux. La voix impérissable. Abandonné depuis des siècles fabuleux, un grand temple dressait sur le mont solitaire ses portiques de marbre et ses escaliers bleus. Pourpre traînant en ombre errante sur la terre, jardin ensanglanté de glorieuses fleurs, vasque d'or où d'ibis sacré se désaltère. Et près des bois, gemés par la rosée en pleurs, du collier merveilleux que l'aube sainte égrène, des oiseaux ignorants les raids des oiseleurs. Tout un monde de rêves espérait une reine, où le retour tardif des héros et des dieux disparut dans la nuit formidable et sereine. Fils de la neige pure et du ciel radieux, des cygnes indolents glissaient dans la vallée, sur un fleuve que les lotus étoilaient d'yeux.
Leurs corps majestueux fendaient l'eau refoulée, et parfois leur plumage illustre secouait autour d'eux des flocons de lumière envolés. Tandis qu'en un appel de deuil ou de souhait, le cri des beaux nageurs aux ailes éployées montait éperdument vers le temple muet. Mais nul dieu revenu n'écartait les feuillets, et nulle reine avec des rires enfantins ne réveillait l'écho des verdures mouillées. Le vieux temple érigeait ses portiques hautains, ainsi qu'un fier écueil indestructible roche qui défiait les flots des soirs et des matins. Alors, flux tumultueux qui roule et qui s'accroche, en écume de flammes aux marbres effrités, la sombre mer des jours suprêmes était proche. Ruine des moissons et terreur des cités, faux vivre du sang versé dans les cratères, des hordes s'en venaient vers les bois enchantés. Les têtes des vaincus sur la peau des panthères pendaient horriblement comme des raisins mûrs, et les carquois sonnaient au dos des sagittaires. Les frondeurs brandissaient leurs bras noueux et durs, et des cavaliers nus au galop des cavales entrèrent en hurlant par les brèches des murs. Des torches consumaient de leur pourpre rivale les voiles rouges et les blocs de marbre roux, et des gerbes de feu fusaient par intervalles. L'absence de vivant attisait le courroux des barbares frustrés de la chair des prêtresses, et les images d'or se brisaient sous leurs coups. Tel le temple, parmi les clameurs vengeresses, s'abîmait dans les flots de bronze incandescent qui couronnaient les monts de monstrueuses tresses. Seuls, les cygnes épars dans le val frémissant regardaient la lueur rouge de l'incendie comme un morne soleil qui meurt et qui descend. Et, vers l'astre nouveau d'où la flamme irradie, désespérant des dieux qui les ont oubliés, ils tournaient tristement leurs prunelles agrandies. Mais les barbares lasses, jetant leurs boucliers, firent pleuvoir, avec les pierres de leur fronde, les flèches qui sifflaient entre les peupliers. Pointe de fer, silex aigu et balle ronde, trouaient l'eau frissonnante avec un bruit strident, et le sang des oiseaux tachait les claires ondes. Alors un chant funèbre emplit le ciel ardent. Un concert douloureux d'ineffable harmonie montait vers les tueurs surgis de l'Occident. La voix des chanteurs blancs pleurant leur agonie poursuivait les guerriers jusque-là sans remords, dont la chair palpitait d'une angoisse infinie. Et tandis qu'autour d'eux l'âme des cygnes morts se met un hymne amer de vengeance éternelle, les barbares, au vol de leurs chevaux sans mort, s'enfonçaient, affolés, dans l'ombre solennelle.